Kolay gelsin Fatma Ana. Hoş geldin kızım. Hoş geldin sen. Hoş bulduk. Bak gördün mü? Aşk şerbeti çıkarıyorum. Aşk şerbeti mi? He? Gül şerbeti olmasın o? Gül dediğin de aşktan. Rengini aşktan almıştır gül. Biliyorum ben bu hikayeyi. Gül kırmızı rengini bülbülün kanından almış değil mi? Babam sık sık anlatırdı bunu ben küçükken. O da annemden dinlemiş. Gülümsere olan aşkımı anlatacak başka bir hikaye yok derdi her seferinde. Haklıdır kızım baban. Gözüne aşk yürüyenlerin hikayesidir bu. Aşka talip olanların şerbetidir bu gülden çık. Yardım edeyim mi ben de? Talip misin? Bülbül gibi bütün gayretini, emeğini, her şeylerini güle vermeye hazır mısın? Elimden geleni yaparım. Hadi bakalım şu kavanozu al da gel karşıma otur. Doldur bakalım şimdi o gülleri içine. Kızım öyle değil. Elinle koy sana. Bak güle dokunmak insana neşe verir kız. Evet. Heh, işte öyle. Fatma Ana, Hadi kızım. sen şartında ciddi misin? Maytap mı geçeceksin ben bu yaştan sonra? Ha? Ciddiyim elbet. 2 sene kalacaksın. Evine, darlana, dapanına sahip çıkacaksın. Ondan sonra her şeyler senindir. Peki neden şimdi? Şimdi işte ne vakit olacaktı? Yani diyorum ki, madem annem her şeyi sana bıraktı, sen neden şimdi bunları bana vermek istiyorsun? Hayır yani neden bunca sene bekledin? Özel bir durum mu var? Sen benden hesap mı soruyorsun? Hayır canım. Ne haddime. Yani merak ettim. Sanki bir sebebi olmalı gibi geldi bana. Her şeylerin bir sebebi vardır bu hayatta değil midir dersin? Ha? Evet, ben de onu diyorum. Olmalı diyorum. Yani doğum günümde aradınız beni. 25. yaş günümün sabahında. Kızım, anan Hurla'dan gittiğinde tam 25 yaşındaydı. Benim yaşımdaydı yani. İşte ondan sebep bir sene doğum gününde aradık bulduk kızım. Anladım da tam çözemedim. Anan gidince Hurla'dan yarım kaldı kızım ya bir şeyler. Kız ben sana boşuna mı verdin o sandığı? Kendiye bak, kendiye bil demedim mi? Dedin Fatma Ana, dedin de kendimle ilgili bilmem gereken ne? Yola girdin. Her şeyler nasıl karışıverdi, keşkek döver gibi mi? İyi bir şey mi bu? Su karışmadan, bulanmadan denize çıkması ya kızım. Karışacaksın elbet az çok. Ondan kalanları 25 yaşında bana bırakmanızı annem mi istedi? Sonunda anladın. Bu 2 yıl şartı da aslında sizin şartınız değil. Kimin? Tabii ki annem. Annen istedi ki sen geçmişle yüzleşmeyi, gerçekleri ortaya çıkarmayı göze alırsan, anandan yarım kalanlara sahip çıkmak istersen diye koydu ya o şartı gülümseyer. Senin anan Hürriyet'e kendi hakkına sahip çıksın istedi. Kızım bazı şeyler yaşandıkça, görüldükçe anlaşılır. Başka türlüsü olmaz. Şimdi böyle şekerini de koyacağız bunun. Ondan sonra şurada kaynar suyu da çektik miydi? Dinlenmeye bırakacağız bu şerbeti. Kolay gelsin. Oo, hoş geldin. Selam Gonca. Ya
cüzdanını arabada unutmuşsun. Normalde ben aslında bunu dün verecektim sana da o kadar karmaşadan sonra ben de unuttum. Dedim Fatma Ana'ya getireyim, o sana versin diye ama Teşekkür ederim. Gökte ararken yerde buldun ha kızım. Ya, minibüste para almadılar. Şimdi de cüzdan ayağıma kadar geldi. Vallahi herkese zahmet veriyorum ben de burada. olur mu öyle şey canım? Misafir bizde baş tacı. Aman biz oturmuşuz misafir de misafir. Toprak sen şimdi bu Gonca kızımı alacaksın, götüreceksin evine. Onun şöyle bir etrafa dikkatlice bakıp düşünüp taşınması lazım. Vereceği mühim kararlar var onun. Zahmet vermeyelim Fatma Ana. Ne zahmeti canım, yolumun üstü zaten. İlk gün eve öylesine bakıp gittim. Ama şimdi her şey çok farklı. Fatma Ana. Heh. Yoksa annem vefatından önce de mi o evde kaldı? Nerede kalacaktı? Böyle hastane istemeyin dedi. Evine geldi. Güzelce sedrine uzandı. Gelin kızlar gibi göçtü gitti. Baba ocağında. Fatma Ana yani sen de küt diye söylüyorsun vallahi. Ama bu yaştan sonra kalkıp da dolan beç mi yapacağım ben? Fazla dolanan yolunu kaybeder. Hadi bakın bekleşmeyin gidin. Gidin bakalım hadi yürüyün. Gonca. Gidelim.